بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رسول الله صلى الله عليه وسلم pe dir nou: ألا إن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, dan nou lekor, ena enn organn, ena boukou organn dan nou lekor, lame, lipie, lizie, zorey. Me ena enn organn an partikilie, li enn organn tre sansib. Li enn organn tre inportan. Sa organn la, tou nou lavi li repoz lor sa organn. Nou konportman li repoz lor sa organn. Nou sitiasion, konsekans ki pou ariv nou dan dunya e dan axirat, li repoz lor sa organn. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, si sa organn la, li an bon eta, nou lekor net pou an bon eta. Savedir si sa organn la, li an bon eta, nou lizie, li pou fonksionn kouma bizin. Nou zorey pou fonksionn kouma bizin. Nou lame pou fonksionn kouma bizin. Nou lipie pou fonksionn kouma bizin. Nou lespri pou fonksionn kouma bizin. Nou lalang pou fonksionn kouma bizin. Me si sa organn la, li koronpi, alor nou lekor an antie, li pou koronpi. Nou zorey pa pou fonksionn kouma Allah finn kre li. Nou zorey, nou lizie, nou lalang, nou lame, nou lipie, pou fer aksion kontrer a saki Allah finn kre li pou li fer. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ألا وهي القلب, kone ki sa organn la, se leker. Isi, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou leker ki bate, ki ponp disan. Nou zorey avek lekel nou ekoute, nou tande. Nou lizie, nou trouv kiksoz. Nou trouve, nou trouv dimoun, nou trouv nou semin. Me bann organn, kouma zorey, lizie, leker, tou sa bann organn la, li ena bann lezot fonksion osi, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li. Alor donk, zorey pa finn donn nou selman pou ekout son, pou ekout bann son, pou diferansie ant ki son, pou kapav distinge langaz, ki mesaz ki enn dimoun pe koz ar mwa, ki vedir, non, pa zis sa, fonksion enn zorey. Allah subhanahu wa ta'ala finn met osi parmi fonksion zorey, se ke kan li ekout laverite, sa laverite la, vedir, rant dan, atraver so zorey, desann dan so leker. Savedir ke zorey, li ekout son ki ena sans, ki pena sans, son zwazo, son loto, loraz, so son, tou son, zorey detekte. Me ena enn fonksion ki inportan, se ke bann parol ki vre, Koran, mesaz Koran, mesaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn rapel, enn bon konsey. Alor sa osi, li rant dan nou zorey. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre sa zorey la dan enn fason, si li fonksionn normal, alor donk sa bann bon mesaz ki pe rantre la, li pa al anvin, vedir li pa gaspiye. Li vinn, li retourn, li res dan lekor la e li fer lefe pozitif dan lekor la. Lizie osi parey. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou lizie pou nou trouve, nou kapav diferansie ant lobskirite e lekleraz. Nou kapav konn nou semin, nou kapav idantifie vizaz dimoun, nou kapav lir enn liv, nou kapav lir enn mesaz. Alor, nou kapav protez noumem kot nou pe marse, kot nou pe poz nou pa. Me osi, fonksion ki inportan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete parmi bann lezot fonksion, se ke kan nou trouv bann kiksoz ki pou rapel nou, nou devwar lor later. Nou trouv bann kiksoz ki pou fer nou rapel nou rezon ki nou exis. Alor, donk, enn dimoun li trouv lamor. Alor, donk, sa rapel li konsernan kifer li exis, kot li pou ale. Li trouv pinision Allah, li trouv bienfe Allah, li trouv grander Allah atraver so kreasion. Alor, li trouv laperfeksion Allah dan lanatir, dan lespas. Alor donk, sa fer li, vedir, reazir pozitif. Nou leker osi parey. Nou leker, Allah finn kre li, li ponp disan. Me apar ponp disan, sa leker la, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li enn lot fonksion ki li reflesi, li resanti Allah subhanahu wa ta'ala, so lafreyer, li resanti freyer, li resanti limilite, li resanti bann kiksoz ki pou rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala, li realize, li tir leson. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala, parfwa arive, kan nou fer bann pese, sa kote spiritiel, fonksion spiritiel de nou zorey, de nou lizie, de nou leker, li aret fonksione, li aret marse. Vedir ki nou zorey, wi, li tande. Ou kapav detekte bann son. Bann dimoun pe mars dousman osi, ou tande. Me selman, laverite, kan li rant dan zorey la, li pa fer, li res zis enn son ordiner. Savedir, sa fonksion spiritiel la, inn fini, vedir, inn gate, inn aret fonksione, inn deregle. Li tande li, li tann azan. Me selman, zorey la pa reazir. Azan inn vinn enn son. Li tann Koran, Koran inn vinn zis enn son. Realite Koran, mesaz Koran, kan rant dan so zorey, li res zis enn son. Zorey la detekte li selman kom enn son. Parey koumsa mem, kan enn konsey vinn dan so zorey, se enn son ki vinn dan so zorey. Li nepli konsey. Parey koumsa mem, lizie. Alor donk, kan bann bon kiksoz ki pou ramenn li ver Allah, pou ramenn li ver ladrwatir, li pa, vedir li pa fonksione. Kifer? Se pese. Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Zot leker finn nwarsi par aksion ki zot finn fer. Zot leker nwarsi. Donk, aksion, li koronp leker, bann move aksion, li koronp nou leker. لهم قلوب لا يفقهون بها. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan bann mekreyan, bann kafir. Savedir zot aksion pa bon, zot fer pese. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala dir zot ena leker. Me selman sa leker la, li pa kapav reflesi, li pa kapav realize, li pa kapav remet an kestion. ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها. Zot ena zorey, me selman zot pa kapav tande. Savedir zot pa kapav tann kiksoz ki profit zot. Li res zis enn son. ولهم أعين لا يبصرون بها. Zot ena lizie, me selman zot pa kapav benefisie avek laverite. Zot zis trouve, zot pa benefisie. إن هم إلا كالأنعام. Zot parey kouma bann betay, بل هم أضل, me zot pli pir ki bann betay. Alor donk, nou leker sirtou, nou leker li santral, limem ki inflians tou nou lekor, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. So maladi e so gerizon. Donk, gerizon leker, par exanp, sinserite. Kan leker fonksionn bien, spiritielman, li ena sinserite dan li. Kan li koronpi, sinserite la sanze, li vinn lipokrizi. Parey koumsa mem, enn de bann fonksion leker, se zenerozite. Zenere kot sorti sa? Pa mo lame ki zenere. Ki pous mwa pou fer, pou donn larzan? Se pa mo lame, se pa mo lespri, se pa mo zorey, se mo leker. Zenerozite, kan leker la, li fonksionn, li an bonn sante. Me kan li malad, kan li gate, li vinn lavaris, legois. Sa se so lefe rever, kan li koronpi. Alor, parey koumsa mem, labravour, vedir, sa se enn kalite d'enn krwayan, li bizin brav. Me kan li koronpi sa leker la, ki arive? Li vinn, vedir, las. Parski sa se pa atitid enn krwayan, li vinn las, li per pou koze, li per pou azir. Parey koumsa mem, enn de bann lezot, vedir fonksion leker ankor, vedir, par exanp, nou dir koumsa, limilite. Limilite, se enn fonksion leker. Nou inb. Limilite, li vinn depi leker. Kan li gate leker la, li vinn larogans. Alor koumsa, ena boukou bann fonksion ki nou leker fer. Iman, se enn fonksion dan nou leker sa. Lasours de iman, e sort dan nou leker, nou krwar. Avek ki nou krwar? Avek nou zorey? Non, avek nou. Mesaz la, li rant dan nou zorey, li rant dan nou leker, nou leker reazir, li krwar. Kan li malad leker la, ena koufr. Vedir kan li aret fonksione, li vinn koufr. Vedir li repous sa krwayans la. Alor donk, alor vwala fonksion leker. Nou, nou bizin veye ki nou leker pa malad. Nou leker fodre pa malad. Nou lame malad, inn kase, nou met plak. Nou lipie inn blese, nou ava fer koud li, si inn koupe. Nou met inpe iod lor la, me kan nou leker malad, kouma nou geri li? Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha fasadat, fasadal jasadu kullu." Si nou kit li, li res malad. Nou lekor net pou destabilize. Nou lizie, nou zorey, tou pou fonksionn lekontrer. Alor donk, nou bizin vey ki nou leker, li pa, vedir, li pa malad. Si li malad, nou bizin al swagn li. Kouma pou swagn leker? Si nou pe koz leker dan lesans fizik, materyel, be nou al kot enn kardiolog, li pou fer enn tes ar nou. Li pou gete kot problem, ena trou dan leker, oubien ena enn valv ki pa pe fonksionn bien, oubien leker tib inn bouse. Li pou dir ou vini, met ou lor latab loperasion, li koupe. Sa se leker kan nou pe koz, sa ki ponp disan la. Me kan leker ki Allah ki'nn kre pou ki ou per li, ou obeir li, pou realiz sa, pou obeir li. Kan li malad, be kouma, kot sa nou ale? Dokter pa kapav fer nanye sa. Kardiolog pa kapav fer nanye sa, pena okenn laparey sa. Se ver Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir kan nou leker malad, alor nou bizin al geri li. Enn de bann gerizon se Koran. Koran. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fihi shifa." Dan sa Koran la, ena enn gerizon. Gerizon pou leker. Sak dimoun konn so mankman. Ou kone eski ou zenere oubien ou enn egois, ou avar. Ou pou kone. Personn pa pou konn sa. Ou kapav pe done, me selman ou enn gro avar. Ou pe done pou enn formalite. Ou pe done parski dimoun ki pou dir si ou pa done, ou enn ta larzan. Me ofon de ou, ou kone si pa ou avar. Ofon de ou, ou kone si pa ou enn las. Ofon de ou, ou kone si pa ou enn ipokrit. Ofon de ou, ou kone si pa ou enn arogan. Ou pou kone ou, dimoun pa pou kone. Dimoun kapav gagn fos linpresion osi. Ou pou konn ou, pena personn ki konn ou plis ki ou, apar Allah. Alor donk, ou pou kone, eski ou las, eski ou avar, eski ou enn ipokrit, eski ou arogan, eski ou enn dimoun ki toultan viv dan lavantaz, oubien ou swaf, vedir toultan pou ou gagne o detriman lezot, ou konn ou maladi ou. Bizin geri, parski sa maladi la, li parey kouma lekor sa. Enn malad, si ou negliz li, li pou anzann enn lot malad, pou ena enn lot malad pou vini. Dan tou kitsoz koumsa, dan ou loto, dan ou motosiklet, dan ou lakaz, ninport kan ena enn problem, si ou les li, li pou amenn enn lot problem, li pou amenn enn lot problem. Leker la osi parey. Si ou trouv enn malad dan ou leker, ou'nn remarke ou finn koumans vinn avar. Fodre pa ou dir, be les li, ou les ale, avar pou vinn lezot problem. Sa li pou deklans lezot maladi, ziska ki demin, arive ou kit Lislam. Kouma bann oulama dir, bann gran pese, li fini par koufr. Ou kontign les pese la, li vinn enn, de, trwa, kabira, ti pese, li vinn gran pese, gran pese, li ariv ver lamekreans. Savedir, li pa res parey sa. Kan ou leker malad, li pa res enn malad sa, li anpire ziska ki li pouri. Khatama Allahu ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah met sele par laswit. Kouma Allah met sele? Pa met sele lor leker enn dimoun koumsa mem li. Dousma, dousma, kan enn dimoun, li kontign fer pese, li pa repantir, li ale koumsa, li pa tir leson, Allah subhanahu wa ta'ala ras sa privilez la, sel so leker. Fini la, tro tar. Alor donk, nou, nou bizin vey nou leker. Nou tou nou leker malad. Selman sakenn dan so fason, sakenn kone ki kantite. Ena so leker malad 100%, ena so leker malad 50%, ena so leker malad dan sertenn kitsoz, ena so leker malad dan lot kitsoz. Alor, sa se parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se ki nou bizin, vedir, al swagn nou leker. Savedir, kouma nou dir, Koran. Koran, kan nou lir, li kas sa larouy lor leker la. Li geri sa bann maladi, sa lakangrin ki pe vinn dan nou leker. Koran, nou lir Koran, li netway sa leker. Lir Koran, netway leker. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa wa rahmatun lil mu'minin." Koran, ena gerizon ladan e benediksion. "Wa ansitu la'allakum turhamun." Ekoute, fastami'u lahu, ekout Koran, wa ansitu, e gard silans, لعلكم ترحمون, afin ki zot et, vedir, afin ki Allah fer pitie lor zot. Donk, ekout Koran, lir Koran, li enn gerizon pou nou maladi leker. Deziem kiksoz ki enn gerizon pou nou maladi leker, se kontanple lor faver Allah. Kontanple lor faver Allah. Vedir asize, reflesi ki faver Allah inn fer lor ou. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Kan enn dimoun li asize, li reflesi lor limem, lor so lame, وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourat At-Tur, get to lekor, to pa reflesi lor to lekor, to lame, to ledwa, to leker, reflesi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer, ki'nn donn twa. Dan lesiel, later, tranzision lezour, lanwit, alor kan nou kontanple lor la, faver Allah ki'nn fer lor nou, nou lame, nou lipie, ki problem nou ti ete, kot nou ti ete, nou ti mizer, Allah inn donn nou, nou ti malad, Allah inn donn nou gerizon, nou ti inbesil, Allah inn donn nou lintelizans. Alor donk, sa, li ed pou, vedir, geri nou leker. Kan nou asize, nou reflesi. Akoz sa ki ou trouv bann dimoun, ki ou trouv zot, dan zot lavi, zot enn dimoun, kouma dir, pena stabilite. Pena repo, zot pena trankilite, parski zot pa asize, zot pe reflesi. Zot kontinielman swa galoup deryer dounia, swa galoup deryer madam, swa galoup deryer tel zafer. Zot pa gagn letan asize poz zot kestion. E komie kafir finn vinn mizilman par asize poz enn kestion, kifer mo exis? Kifer mo exis? Ki mo pe fer la? Be apre sa, ki pou arive? Sa trwa kestion fondamantal, be kan ou pou kapav poz sa, fode ou asize, ou reflesi. Be parey, mizilman osi parey. Kifer ou pe viv? Boukou mizilman, li zame inn poz sa kestion la, kifer li pe viv? Li pe viv, li, parski gramatin, tanto li gagn dipin, diber gramatin ek so mama, ek so dite, tanto li vini travay, lor Facebook, li la sa, li pa gagn letan, li. Akoz sa, Allah dir li kouma bann betay. Alor donk, bizin reflesi. Kan nou reflesi, nou asize, nou kontanple lor Allah so kreasion, lor faver Allah ki'nn fer lor nou, sa li vedir rezoud problem, tou maladi rezoud, parski ki fer? Sa pou amenn nou pou kourbe vizavi Allah, pou swaf faver Allah. Nou pou montre, nou pou gagn respe pou Allah, nou pou konn grander Allah, nou pou konn faver Allah lor nou. Tan ki leker la, li rekonet sa, vedir li geri. Donk, tilawatul Quran, ekout Quran, lektir Quran, deziem, kontanple, reflesi faver Allah subhanahu wa ta'ala lor nou. Trwaziem kiksoz ki inportan, se pou enn dimoun so leker, so maladi leker, vedir li rezoud, nou bizin, vedir, lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala. Bizin demande, bizin mandie avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ya muqallibal qulub. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer dwa spesial pou leker. Ya muqallibal qulub. O selwi ki tourn leker. Parski sa leker la, li sou kontrol Allah sa. Pena personn ki kapav kontrol leker. Mem pa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa leker la, li dan kontrol, monopol Allah sa. Allah anvi sa ki anvi fer ek sa leker la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna qulubal ibad bayna usbu'ayn min asabi'ir Rahman." Ki leker bann dimoun, li ant de ledwa du Très Miséricordieux. Li ant de ledwa. Nou pa kone kouma Allah ete. Me nou leker ant so lame, ant so ledwa, yuqallibuha kayfa yasha. Allah li tourn sa leker kot li anvi. Allah li sel leker oubien li gid leker. Li sel leker enn dimoun oubien li gid leker enn dimoun. Depann ki ou merite. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir, "Ya muqallibal qulub." O selwi ki tourn leker, thabbit qulubana ala dinik, fer nou leker tini lor to din. Dwa, tre inportan sa. Dwa, pena nanye ki kapav sanz nou lavi, sanz nou sitiasion apar dwa. Pena nanye ki kapav sanz nou lavi e sanz nou sitiasion exsepte par dwa ki nou fer demann avek Allah subhanahu wa ta'ala. Enn de bann kiksoz ki sanz nou leker ankor, se kan nou, vedir, apresie faver Allah, kan nou get dimoun, kan nou get sitiasion dimoun. Kan nou get enn dimoun, kouma Allah so faver lor li. Kan nou get enn dimoun, kouma Allah pe pini li. Kan nou tir leson, vedir, dan lavi dimoun. Nou obzerv, vedir, lavi dimoun, lamor, kabaristan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ala fazuruha", al vizit kabaristan, "fa innaha tudhakkirukumul akhirah." Fer nou pans axirat. Pans axirat se kwa? Ou panse ou pou al debout devan Allah, ou panse demin Allah pou kestionn ou, ou panse demin ou bann aksion kapav amenn ou dan lanfer. Sa se pans axirat. Vedir, vwala, setadir bann lexersis ki nou bizin fer pou ki nou leker li res an bonn sante. E parmi bann lantrennman pou ki nou leker pa malad, se ke ferm labous, res trankil. Pa koz pou nanye. Pa koz anplis. Tan ki nou koze, Allama Ibn Qayyim, rahimahullah ta'ala, enn gran savan, bann la ti pe apel li dokter leker. Dokter leker. Li spesialis dan spiritialite. Li dir trwa kiksoz ki amenn maladi leker. Trwa kiksoz, vedir spiritiel. Manz boukou, ri boukou, dormi boukou. Vedir manz boukou, kat kiksoz. Manz boukou, ri boukou, dormi boukou, koz boukou. Sa bann kiksoz la, li fer leker malad. Manz zis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, pa manz plis. Riye, gagn drwa riye. Parski Lislam, se pa enn din ki montre nou zis, vedir plore, zis figir boxer. Non, non. Ena fasilite dan din. Ena relax dan din. Din la enn din leze sa. Me kan nou fer nou lavi vinn koumadir, nou koumadir enn sinpanze. Gramatin tanto nou nek tir lavwa, tir lavwa. Sinpanze ki fer sa. Gramatin tanto li kriye. Me nou pa sinpanze, nou insan nou. Alor donk nou bizin kone ki nou pa kapav gramatin tanto nou kriye, riye, riye, be kan nou plore? Kan nou plore? Zis riye, be plore, li kas sa maladi. Plore, sa se enn lot solision ankor. Alor donk, ri mwins, ri kan bizin riye. Pa ri pou nanye ou pou resanble sinpanze. Koze osi parey, koz mwins. Kan bizin koze, kan ena nesesite pou koze, koze. Koze ek ou madam, ou koze ek ou zanfan, ou koze ek ou kamarad. Me pa koz pou nanye. Koz pou nanye, se linbesilite sa. Koz pou nanye indik ou nivo lintelizans. Kan ou koz pou nanye, dimoun kapav kone sipa ou enn inbesil, sipa ou intelizan. Alor donk, res trankil kan pena nanye pou koze. Manze osi parey, manz mwins, manz zis, koz zis, ri zis, lerla ki sa li pou protez nou leker. Donk, tre inportan sa leker la, nou bizin get li bien, vey lor la, idha salahat, si li an bonn sante, ou pou fonksionn normal. Si li malad, ou pou fonksionn anba lao. E lor la ki nou analiz dimoun. Lor la ki nou analiz dimoun. Ou trouv enn dimoun ki so lavi pa bon, sa vedir so leker malad. Kan ou trouv enn dimoun, vedir li stab, sa vedir so leker prop. Ou bizin vey lor ou avan. Si ou trouv ou pe fonksionn normal, sa vedir ou leker an bonn sante. Si ou trouv ou pe fonksionn alanver, ou pou konn ou bann problem, kone ki ou problem leker. Al rezoud li avan ki Allah subhanahu wa ta'ala met sele lor nou leker. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.